Peppa. Seo mo bhràthair Deòrsa. Seo Mamaidh Mò Cù. Agus seo Dadaidh Mò Cù. Peppa! Am preasa-dhèideagan. Àm na leapa aig Peppa is Deòrsa. Ò, mo chreach! Tha tòrr dhèideagan air do leabaidh. Sin far am feil iad a' fuireach. Siuthadaibh, cuir na dèideagan a tha sin dhan bhasgaid aca. Ach tha a' bhasgaid aca loma-làn. Ò, tha thu ceart. Tha feum air preasa-dhèideagan. Tha, nì mise fear a-màireach. An rud mu dheireadh a rinn thusa, Dadaidh Mò, 's e an sgeilp seo. Agus abair thusa sgeilp. Ach Dadaidh, tha e gus tuiteam. Bidh sinn a' dèanamh sleamhnag dheth. Tha Dadaidh is Maighstir Dìneasar. Ho, ho, ceart ma-thà, gheibh sinn preasa-dhèideagan ùr. Faodaidh sinn fear a cheannach air a' choimpiutair. Hooray! Tha Mamaidh Muc a' ceannach preasa-dhèideagan air a' choimpiutair. Aha, nise, dè am fear a gheibh sinn? Faodaidh sinn am fear seo fhaighinn. Tha sin freagarrach. Tha Mamaidh Muc a' ceannach a' phris. Meadhan do naidheachd, tha ur preasa òrdachaidh. Ò, glan fhèin. 'S e madainn a th' ann, agus tha parsail sònraichte aig Maighstir Sìobra, An Post. An Post! Parsail sònraichte do mhuinntir Peppa is Maighstir Deòrsa. Dè th' ann? Preasa-dhèideagan. Ò, ach chan eil cumadh ceart air. Tha, feumaidh tu thogail. Ò. Na gabh dragh, a Pheppa. Bidh e furasta gu leòr do Mhamaidh 's do Dhadaidh a thogail. Tìoraidh! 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 Ach càit an tòisich sinn? Uill, feumaidh sinn a thogail. Yay! Sin neònach, chan eil stiùir na chois. 'S dòcha gu bheil e cho furasta a thogail nach fheum sinn stiùireadh ann. Mamaidh, faodaidh sinn a chuideachadh? Faodaidh. Ceart, feumaidh mi sgeilp. Seo fear uaine. Tapadh leat, a Pheppa. Nise, feumaidh mi ceithir chasan. Aon, dhà, trì, ceithir. Ceithir casan gorm, Mamaidh. Ceart, cha toir sinn fada sam bith ga thogail. Seo doras dearg, Mamaidh Muc. Tapadh leat, Dadaidh Muc. Ceart, deiseil. Glè mhath, Mamaidh Muc. Tha e glè bheag, ciamar a ghabhas e na dèideagan againn? Tha e beag gu dearbh. Ò, tha pìos eile aig Deòrsa. Dh'fhaodadh gur e sgeilp a tha sin. Agus tha pìosan eile ann cuideachd. Ò, bhobh, tha am preasa beag bìodach, ann nach do chleachd Mamaidh Muc na pìosan air fad. Feumaidh sinn a thoirt às a chèile 's a thogail a-rithist. Ò, bhobh. Nach bochd nach robh stiùireadh againn. Ach cò tha siud? Halò, lorg mi seo sa bhan agam. A' bhileag stiùiridh a th' ann. Bidh e nas fhasa a thogail a-nis. Hey! Tha e a' coimhead doirbh a leantainn. Och, tha sin gun fheum. Chan eil e a' dèanamh ciall. Fàg agamsa, a Dhadaidh Muc. 'S toil leamsa a bhith a' cur rudan mar sin ri chèile. An toil? A bheil thu ag iarraidh cuideachadh sam bith? Faodaidh tusa an coire a chur air, gabhaidh mise cupa tì. Le sia spàinean siùcair, tapadh leat. Tha a h-uile duine a' dèanamh tì is briosgaidean do Mhaighstir Sìobra. Tì, a Mhaighstir Sìobra? Wow! Tha Maighstir Sìobra air am preasa a thogail. Mo chreach, cha tug thu fada ris. Cha tug, agus chuir mi na dèideagan uile na bhroinn. Ooh. Tapadh leibh, Maighstir Sìobra. Ach chan eil rùm ann airson an dithis a tha seo. Ò, Teddy is Maighstir Dìneasar bochd, càit am fuirich iadsan? Carson nach òrdaich sibh ma-thà preasa eile? Ò! Tha beachd nas fheàrr agamsa. Faodaidh iadsan fuireach air na leapannan agaibh. Ach a Mhamaidh, 's ann an sin a bha iad. Tha fhios agam, sin carson as e deagh bheachd a th' ann.